Mali, Gerallt, llongyfarchiadau ti am ennill y Fedal Gelf ieuenctid yn Eisteddfod Llanbed. Gweithio ni beth yw'r darn yma wyt ti wedi greu ar gyfer y gystadleuaeth? Darn o waith tegau yw e. Oedd gofyn ni wneud prosiect sy'n para 2 flynedd. Lle nes i wasgod a wall hanging, a wedyn oedd yna tua 40 o taflenni a un yn gorfod cyrlunio'r gwaith i gyd. So dyma'r gwaith nes i wedyn ar diwedd y flwyddyn ola. Reit, tipyn o ddiddordeb mewn gwynio a chelf. Beth yw'r cam nesaf de, Mali? Dod i Bro Pedr nawr ym mis Medi i wneud Cymraeg, cerddoriaeth a drama. Dim celf yn anffodus, ond na ni. Ond yn siŵr o barhau ar diddordeb? Odi, ie. Beth mae ennill y brif wobr yn yr adran Gelf yn ei olygu ti? Mae'n golygu llawer, ges i 2 gynt yn yr urdd, sy'n meddwl, mae'n yma fi roi shot yn i fan hyn, efe. So, o'n i ddim wedi disgwyl so ddes i mewn os iau, o'na llwyth o ffrogiau arbennig yma hefyd. A nhw gyd lefel tegau a lefel A, so chybod, mae fe'n golygu llawer i ennill. Llongyfarchiadau ti? Diolch yn fawr.